Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bismillahi wa kafa, summa salatu ala al-Mustafa. Sayyidina wa uswatuna wa qudwatuna Abdullahi wa rasuluh. Musidɓe julɓe, enen ɓe ɓe tawata hiɗen jarribora yaltugol, acca sonnaaɓe men goo Afrik ga, hulen haqqe, wattanen yila. Sabu wallaahi acceede no muusi. Acceede duuɓol, accee duuɓi 2, accee duuɓi 3, tawa sonnaajo maa no jooɗii, o habbaaki hay gooto si wonaa an, moodi, annditen ɗun ɗoo ko haqqe ɓurɗo mawnude. Wattanen yila. Moodi, si tawi wonii en arii gaa kadi, jonnen ɓe tan. Jonnen ɓe tan. Wallitoɗen ɓe kala ko wawɗen ɓe wallitaade. Si ko golle suudu, si ko yaltidugol e maɓɓe, si ko yewtugol ɓe haalaaji welɗi, annditen duuɓi 3 neɗɗo no jooɗii sabbi ma. Haray ɗun ɗoo ko en wattan yila. Tori ko mi jeejii on kala yaltuɗo acci ɓeynguure mun ga, haray wattanen yila en fof men fii Alla. Oo nasiiha ɗoo non ko hoore an mi fuɗɗorta mo min, sabu Alla no daali, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara." Hoore maa taho. Haray wallaahi yawgol ngol wedditoo acca ɓe ga ko haqqe ɓurɗo mawnude. Hay si ɓe accanii ma goy, kono yo a anndu haqqe on no tiiɗi. Haray kadi ko watti ɗon, ɓee sonnaaɓe ɓe tawata hannde, kamɓe Alla waɗi hiɓe leyɗe Porto. Tawa moodi maɓɓe, si wi'iino tiggude une deuxième femme, ko nafa mon on fof. Fii kala rewɓe ɓen ne yiɗaa nande ɗun ɗoo. Sabu si tawii wonii ko an tun e moodi maa, on mettondiray, haaɓondiron. Kono si tawii hiɗa anndi moodi maa yahay ka siinaa maa wona ton balɗe, si o artii tawa ɗa wulɗaa mo, tawa hiɗa mari cofteende e makko. Kono hannde en yi'ay rewɓe goo, si moodi maɓɓe wi'i tigge, ɓe faalete piquer crise, ɓe faale wartaade, ɓe faale créande ma problèmeji ɗi tawata hara le hiɓe anndi kamɓe ɓen wonɓe waɗde ɗun hiɓe mari ben gootooɓe. Ko tawde tan haray jooni leyɗe Porto ɗoo bewinii fow, change culture jamaa on, change hay religionji men ɗin. Ko luttani woɓɓe men wo hannde ko yagoo ka église. Ko ɗun no tun lutti, kono jikkuuji heeferaaɓe ɓen fow en gayni ƴettude. On faami, haray rewɓe ɓen ko yo wattan yila. A yi'ay kadi woɓɓe no ton, hiɓe ñaamude ko ɓe faalaa, hiɓe ɓornaade ko ɓe faalaa, hiɓe ñawndaade gratuit, ɓe waɗa giɗe maɓɓe e ko goɗɗo addantee ɗoo 100 euros Afrik, subhanallah. E, moodi, ɗun ɗoo wonaa jalousiyagal, min ko mi wi'ata ɗun ɗoo ko ngañaneendi. Naam. Ɗun ɗoo ko ngañaneendi, wonaa jalousiyagal. An a ñawndoto no faaliraɗaa, a ñaamay ko faalaɗaa, yaraa ko faalaɗaa, hiɗa e ɓuttu ɓernde, e ɓuttu, hiɗa wondi e moodi maa, tawa hakkille maa fow, wa, ko mo naɓande on ton, hi, mo dépensude on ton kan. An, ko hombo ma, ko hombo naɓu ma haa nde social waawu ma yoɓude? Na moodi maa, moodi maa no dépensude ma, ya akhi, maa ya ukhti, wattane yila fii Alla. Miɗo toroo on, jeeja on, jippinee ɓerɗe mon ɗen. Ko honno wurɗo jalousirta mayɗo? Ko honno wonduɗo e moodi mun jalousirta mo wondaa e moodi mun? Ɗun ko anngal hakkil e anngal miijitaare, accanon mi non hakke. Sabu hannde rewɓe ɓen Europe, woɓɓe ɓen gaynii bewde. Ɓe gaynii bewde totalement. Ɓe waɗi hoore maɓɓe kamɓe jooni, ɓe wontiino Porto. Pullo Fuuta woo, ko leggal neeɓi e ndiyan woo wontataa linngil. Haray ko minata enen worɓe accuɓe ɓen fii Alla, mi tori ko mi jeejo. Na, na. Aha, wattanen yila. Hulen hakke. Si wonaa ɗun ɗoo, si en tewtike ɓe, wallaahi ɓe ɗoway en haa naatoyin ka yiite jahannam. Hara haaju maɓɓe alaa goy. Parce que kamɓe ko faale maɓɓe on. Yawmal qiyaama a wi'ataa Alla min ko ɓeyngu an hanno mi ara dey. O lanndoto ma sa sooduno biye o inni ta yahu. O lanndoto ma so seeki biye mo soɗɗa on. O lanndoto ma sa fokkiti o inni a yahata. Hino woodi no wonɓe sakkaade, ɓen no anndi hoore mun. No woodi rewɓe wonɓe sakkaade. Wallaahi no woodi. Mi yi'ii debbo wi'uɗo fii moodi makko no fokkiti tiggugol, woo yo Alla yo moodi makko waɗu accident, o wona paralysé ɗo koyɗe makko ɗen hela. Subhanallah. La ilaha illallah, ya salam. Fii moodi makko no fokkiti jombugol, woo Alla yo moodi makko waɗu accident, koyɗe makko ɗen ɗiɗi no hela. Jooni si koyɗe makko ɗen heli, o divorce e makko. Hiihi. Si koyɗe makko ɗen heli, o divorce e makko, ɓay mo leyɗe Porto, social no ñamminde mo, himo waɗde ko faala fii ta moodi makko yahu tiggoya. Goɗɗo e maɓɓe kadi wi'i, woo yo Alla e moodi makko ñaamu e poubelle, woo ko si tawi woni moodi makko no heɓude, waawa jombude, okkora goɗɗo goo. Subhanallah, na? Ɗun ɗoo no hulɓinii, musiɓɓe julɓe, no hulɓinii.